Sanibonani molweni ninamkela kwezaseTV ngeXhosa. Uphetheni ubuze kovusi ke uba kwenzekani. Kutheni bezisa istranger pha? Kutheni lento belibala uba basuka phi noNomfundo? Kwabe kukubi ke uNomfundo ehagwa nguThuli ke noNeli balila ke. But ke bamkhapha baphuma nee-bags. Uthi kutheni lento bezode babe nayo nditsho i-replacement. Balibele uba basuka phi na naye. Bathe ke bona bebengafuni ukumhlupha ngakufuna mntu. Ebecaphuka ke buza ukuba ngubani yena lo mntu. Ugcina ke uthe nguMamtshali. Udikiwe ke uphetheni kuba uthi eyona nto ayibonayo bayazenzela ngoku kwakhe. Baye bacela uxolo ke. Ugcina uhleli noMamtshali kakhwaze ke uMavis ke ngetshova ethi makazokwenzela uMamtshali iti. uMamtshali lowo athe xa eziswa iti wathi iphi ihani, wamhleka kuMavis ethi yho caba ubusebenzela izigwili. Ihani uzoyiphunga injena ke sisi. Wabe sesazisa ke uba sezazisa ukuba yena ungubani, wabe sekhwaza koThuli ke noNeli bebekrobile ke bekroba uMamtshali. Ethi ke kuMamtshali aba ke ngabam, bachazela uba ngobani. Watsho ethatha ke ibhiskithi kaMamtshali eyitya. Bemka ke ugcina khange atsho nelimdaka okwebukele le behavior kaMavis towards uMamtshali. Esibalikhulu kukho ke i-meeting ye-board members. So uVusi uthi now that abayifumenanga laa tender ye-250 million kuzonyanzeleka behlise umgangatho ngokuvala enye yee-factories zabo. Ubuzile ke unjengayo uba uthetha ngeyiphi na, wathi uVusi ndithetha ngemgazini. Hayi ke walwa ke unjengayo ethi not mgazini. Ethi yonke le nto esinayo apha yakhiwe ngomgazini, ngcono kuvotwe. Bavotile ke kwaba ngu-50-50 wabe uphetheni ningazuvota. Kuye ke kufuneka kuthathe i-decision. uVusi wathi mama ke yitsho wena leliphi icala uvumelana nalo, kweli lithi mayivalwe kwelinye lithi lingavalwa. Uphetheni uvumelene noVusi ke esithi mayivalwe. Bengasaphoxekanga kunjengaye inkosikazi yakhe imlaxaza emntaneni. Kulo Sibongile, uSibongile kuthiwe makanxibe a nice dress ke baya eThekwini kutsho ke umamakhe. Bathe ke sele benxibile ke bebahle uSibongile nonina bethe xa bezawuphuma wangena uJangase ebuza uba bayaphi, etsho ethi bebahle benje. Watsho wathi emnye siyothenga into zaseTech Shop. Wathi ngoku ninje niyothenga into zaseTech Shop? Wathi omnye ewe. Wabe sele sithi ke hayi uSibongile akazukwazi uhamba yena sendinendlela efuna ukuba ndiyithathe ndizayihamba naye. Waphoxeka kuDeliwe sithi oh uyayimosha kodwa iprogress yam. Kwaphetheni uphetheni uyenzile ke i-interview noMamtshali ke embuza uba uzokwazi na ukuba yimaneja. Hayi ke wacula uMamtshali ethi sevile uba kukhona nabebayo apha. So yena uzawukwenza sure uba uphetheni yonke into iyavela. Uphetheni ukhona ke uthe kukhona nabastubborn ke uzokwenza kanjani. Uthe uready ke uMamtshali. uMamtshali noba buso ke nalaa mehlo amakhulu awakhuphayo ubona into yoba yes uvumelana nale nto uyithethayo and uzawuyenza sure. So ndiyacinga umsebenzi ufumene ke. Nomalanga ubuyise yonke ke ifenitsha kaKwenzo. Wabe sefowunile uKwenzo ke befike engekho ethi ucinga into yoba waba childish ngoba le nto ke athathe ifenitsha. So yonke into uyibuyisile. Ukhuzwayo yena ufumene i-call embizela eDurban. Akavuyi, uthi inoba uzofumana a-better offer emgazini uzoba yimaneja. uJangase ke uyimamele nje le nto ithethwayo wabe sesithi ungasoske Deliwe uhambe nokhuzwayo nje akuphathise labazambane ubuthe uzowaphatha. Ukhuzwayo uthe soze imaneja isindwe ngamazambane edolophini, never not eThekwini. Wenzeni ubhizi ke ukhangela into zakhe ke ufumana i-call esuka kuSibongile. Wenzeni bedikiwe ke nguSibongile ethi wena umoshe yonke into, ndikunike ifowuni apho uKwenzo ezothetha nawe, wena wenzani wayidrop. Wavele wayinkukhu nje. Watsho ethi uKwenzo ke ubuyelene noMalanga. So uSibongile bephoxekile ke, uphoxeke kanti ukhona uVeliphi emva kwakhe. Wabe semxelela ke uba yho babuyeleni. Wamhaga ke uVeliphi ke ngelimthuthuzelayo. So uphetheni ke behleli ke nonjengaye bethetha ngale nto yalaa meeting. Ethi unjengaye wena uyibhudile yonke le nto. Kudala ndakuxelela ngoVusi le nto yenzileyo pha irongo. Le khampani umgazini yaqala ngutata wam leya ukuze namhlanje ibe inje. Kodwa wena ngokuvumela noVusi uba mayivalwe. Wathi kodwa kusazombona uVusi ngoba kudala ndakuxelela uba uVusi unjani. So nophetheni seyabona ngoba khona into engahambi kakuhle.
Unjengaye ke uvele wahamba ke wayokhalela kunomfundo wakhe ke upholisa amanxeba wakhe. Apho unomfundo afike wamamkela ngezandla ezishushu. Unjengala feels betrayed ligazi lakhe elinguVusi, ethi unyana wam pho. Unomfundo uthe ke makamnike ixesha uVusi uzothi abuyele ezingqondweni zakhe. So uVusi njengoba egxothe unomfundo nje unike ithuba elikhulu njengalo ukuba amane eyokhalela kuye, futhi bazojola kakuhle kakhulu ke ngoku sebengadlali bobabini endlini eyi-one. Enkosi, ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.